Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigareria Ensoko TV na gukwandire na ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatware ritukoriya itukeriga rie Jumatano chitariki 15 cyumutenyuka no mwaka bw'ekiri bubere 25 nemo nche nkuru kwa Clinton Ndigi ene Jumatano ko batore babere ga korende barongo yane Freda Kerubo nware ase omutumuko nachigete ko bamanya mokomora gubosongo chituka mwene kinga tarairana atabwati amatoka subunge korende ritikoria Jumatano boygo mwancho murigeria tubwato muroberio hori bwanche ta sense moyeringana rie kemoya asobot kubwarero no tore amaigabere korende tukubwatana naye tokoba maiga tatu kone kitoro muroberio ntochikoyekania asenchirenge ya sense mo ya kabira asobot kubwarero tukubori engencho yerieta ebitena nyara ko bakugosangana ntumbaro basangire na intwe twariganire naye birengere bya wetera sena mbaito mi abigase mitandao ito yekerero Facebook na YouTube buna Ensoko TV na boigase mitandao yane una Clinton Ndigi nseme yakabereke goika tochiko sanganere Edwin Nyangago kurenda seboni gasiri baga yetimu ngime kombwate syo botukobware kuru ase studio ya kabero kwene kyamari gine chibicha na chikogochera senchirengia togosabiro karanso ikobenete kurbono goika omwerio taranyora senchiro boikirano ayigane gatia tokwariganire tu. Ndio leo mimi naanzisha hii barabara hapa, barabara zingine kule South Mugirango, nimeanzisha barabara zingine jana na kilomita 220 mpya ya lami tumeweka pesa hapa Kisii. Etare muraibuense wiko mwerio imeagusirero asacha kya magendro ao egati abo bwagachubwe getige chindege nsemo ya suneka omontoria manene bwense ngo itara nero okorukuruto ga tokamuganya epare nero nkoro yari bono taigeti na ikaga nero Steve tana go ikaga abamenyi bamiruka ebunge West Mugirango county Nyamira kwimuronganerie pare mbe ekuba miruka go Kenya musi. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. Abagensemwe kwameria serikali bamochiria serikali haso gukina kwirigori ria mabuta. Karibu sana mwancho murigari ya senchira ya bene bono tugochaka no report rokubwatia maiga hikembe kirikia EPRA gukinia rigori ria mabuta obutukubugukira rero ase lita ya petrol niria ye diesel chirachie koni gwa kuetane chilingi 12 igoboro ritukoria rero ababwatani ba mabuta imemo chobosongo barokyo gachiko kwaba sekeri batebuna obonchorere bwabo igobora achie korana nse okwana nigetaseni kegagie Ensoko TV nigobono batebire bosini ko batebire egetaseni yechigari imeyo mucho bosongo niko bona babwerere ababiria ko batayare gochia commentero chibesa chobosombi abwase bagandire serikali okayari gori ase omutenyo gocha muri kitope twele machini nasangana barabo robotiro ya senchiro bikirano maiga yekyumbikia EPRA koralia okomenta kwa mawiri ya mabuta obutukubo okera rero nigobona bote ni bamatatu besokire na korokyo kogechuo kwabo igoro yo komenta kwa mawiri yo amaguta mendete ese chibesa chinyinge sana totana koroko tuanzite biashara bibia matatu kera maguta komente serite yamo chiringe merongene negendo yo kumia na ntokumetinga non obogima bwa boito bwa matatu ngakitoko chikoba kemna bono egari ne nafuere tigoro nafuere tine chirebu egari enke Nissan nafuere tine chirebu chibasi korokunga 6000 lakini lero mami nafuere ya mwabo na 11,000 so etabauti ye chibesa nyinge sana bono nerigo riri abantu bakorundiri ikoro ribata batakarure bono ntuma dinge toja komenta 100% buna maguta mentete okona stage nene yechigari memo chobosongo niko bakorera bubo matatu baichaniro kwirana inse ko bonchire bwabo asibali bakuri na kigali batabwati kibesa na mafuta mentete kurubo tuko abantu bawe ikobiso ko badai kibesa ne kiri busatu iro mondo irane yo biashara kurumambimbira abantu ba kibesa kibabere to boko tatu ya kongire matatu tali ritwa mathe kuri miaka ya kurumaya oni gano nyu mwabire goza biri ni ngumu konya ore besa ikeri gori kogenda no nyankeroka
mondo konyora kuri ne gari othe ambibiti abwathe mondo yegekera goteba na micini abwathe makanga ngomosukichere kwao ase para taraikasa ari kogenda itware gosaba abantu konda gitabo ito ni chintaraba chito inyala chiko chari omwabiri ase eng'enche nchereri tuomeire na kira omonto nabaomeire ase ne ngong'were kende ngeye gari getemete rituko neyemere agende bono buna ntu togosabiri gochi Nairobi yasara mbio totally gochi Nairobi piense yomete magori na makongwari nanya nabo niko baburia babiri koebekerania buya na koba tayari gochi komentura chibesa na korira gocha kurigereria igoro yobosombi bwabo ni kadi cha abantu baminto basabiri baminto nanaki mwe prepare mogocha mwe bangene chifea chiri igori kya kwansira bono ngomenta turi igori koetani nga onye twakana chiri buna 200 tochikora chiri buna 500 totari kusuna ne siringi na toranyare kolendana na maguta aya tuachire ga stage tochukwana igoro ya matatu yaito buna maguta mentire abantu baito bari boronge kiagera maguta percent ya mente yaba igoro mono nonye no gutara gokobe gasie nkongu nkobanga tole chiruti kulingana na bakwe mukichi customers chiabo tobeke gwika mambiga tumenya na kitoko kore gasie iyo nande nguge besize onye serikali gegwanja gaki chibese chiachire amaguta achire igoro mono ekiagera bono iga ntokunyara gokora gachi gachi ngwana korchi go pakigu muna intua baraiya banene ba matatu ngoikaransa tole tobange na kitoko kore binte bi kiagera ntetia abantu baito bonsi general bachandike niko mono barukubore gocha serikali kurigereria igoro yoko keya rigori erio omutinyo gocha nande togosabanga serikali yeito ya Kenya enyare ko bageko nonye bogotenga chiseginchire kururan chigereta maguta ya agerete rigori rigakina munyare ko mugotubwatesia motorwane sikiara maguta na economy ya kiregento yogero muntu ujara ko affected goeteranga amaguta akinete bokibo kiregento gojikobra geko mbigo mwana inchi ento tware ko batebi serikali etokonya irania mafuta inse buna konyare igera abantu nari baranyare bikosi bugima bobokongo pesa njiyo kuripotiria Ensoko TV kura stage Kigali mu cyobo songo nchepethuel Machin Mancho murigaria togosuka bosio totigaritase engane yogo kina kwerigori ria mabuta ensemeria yo kwamiria serikali nigo bono baichana iro gukina kwerigori ria mabuta ya petrol amoneri e diesel gento batebire nigo bono uchumi herachi ko bakongera abananchi bokonyora wense bagukwana bari kyamangana kuru asensemo ya Karena Somochio Nairobi bakoragwa nero murebe kyama ya DCP Rigathi Gachagua amona mokonyi bo murebe kyama ya Jubilee Fred Matiang'i nigo bono basabire abakenya ko babatoereru na ko babwatesia hire bachia korenta hoborai obuyaso bachorio bonne bari bosio mwako bocha. Following the April 14, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. In any case, the commercial frameworks between William Ruto and private international companies, we want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with the Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. So there is nothing like government to government deal. It is government to William Ruto, proxies and companies. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal lying under demand the being complicit and being down with private sector alliance manufacturers. These private sector people working in our country and investing, working very hard in our country. Some of them in low tones, some of them in extreme frustrations of the things that happen, give you evidence that our country is headed the wrong direction. And we are asking these questions not because we are negative about these things, but because we are also alarmed at all these things that are available. And we want to, lastly, on behalf of my colleagues, thank the Kenyans who have given us this information. You had my three colleagues who spoke before me, Honorable Gachagua, Honorable Kalonzo Musyoka, and Honorable Muturi. All this information that we have
A lot of it every day is coming to us from Kenyans who are very concerned. We thank them. We want them to know that we appreciate their forthrightness and their commitment, and we remain open. Please give us more information on this, because we have been taken through this oil business by government officers and public officers who are willing to share information, who are equally concerned and very, very frustrated by the way the affairs of our country are being run. Tutigata sengane yo yogukina kweri gori ria mabuto mwanju murigeria maiga yekiombe keri gyokorenga amaguri ya mabutakia EPRA kuraria rigori rinya ria mabuto butko gukira rero mujumbe bwanse mu bunge ya Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro nigo bona mochire gitambo kiri kia sate bila serikali ya Kenya Kwanza nigo yaberege kondreria aba Kenya mono korengana na Ndindi nigo bona atebira serikali eise kubeka miroberio emeikirano nigo ria mabuta nigo rirachi koirananse asensemo yayo mujumbe we bunge ya Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino oesokire na komochari goriri nyeria mabuta asatebire nigo bona rire gurube ase omo Kenya bokonyora gwense na igo sector bose serikali nige bwendete kurigereria engane yo ase obwango. Kenya is carried through fuel. Na kwa hivyo ingekuwa ni vyema serikali waone ya kwamba bei ya mafuta tu sio kuweka tu kwa mafuta ya gari, inabeba uchumi wote wa Kenya. Na mimi kama kiongozi napeana practical solutions vile Kenya inafaa ifanye. Ndio hii mambo ya mafuta tuishikilie kwa sababu ni ya muda. Tuishikilie kwanza. Ya kwanza ile VAT serikali jana walijaribu kuonyesha Wakenya ati wanapeleka chini. Hiyo ilikuwa ni sarakasi. Kupeleka VAT chini na 3%. That is a joke. Hiyo ni sarakasi. Na Wakenya wanauliza lazima serikali ipeleke kodi ya VAT chini ya mafuta by at the very least an extra 5%. Na hiyo ita reduce bei ya mafuta na shilingi kama 8 hivi. Kitu ya pili ni kwamba fuel levy ile serikali iliongeza mwaka wa 2024. Wakenya wanasema hiyo shilingi 7 lazima iondolewe. Na jambo la tatu, iko fund katika Kenya inaitwa Fuel Stabilization Fund. Na ni pesa ya Wakenya. Na iko na pesa zaidi ya 20 billion shillings. Wakenya wanasema an extra 5 billion shillings itolewe pale. Wakenya wapewe subsidy. Na katika ile mafuta Wakenya wanatumia kila mwezi ya around 400 liters of petrol and diesel per month. Itapea Wakenya nafuu ya shilingi 12. Ukiongeza hizo nasema mimi 3. Kupeleka chini VAT by an extra 5%, hiyo ni kama shilingi 8. Kuondoa fuel levy ya shilingi 7 na kuongeza subsidy ya Wakenya kupata nafuu ya shilingi 12 per liter. Hiyo already tutakuwa tumepea Wakenya nafuu ya shilingi 27 kuanzia leo. Kwa nini serikali wagoje mpaka Wakenya wenyewe waanze kujiexpress when they know the right thing to do? An increment in transport cost is going to be taken care of in the final product, which is the food that is going to be sold or a good that is being produced. And therefore it means that when you increase fuel price, you are going to automatically increase the cost of food in our nation. When you increase the cost of food, then the high cost of living that we were running away from, the cost of flour, cost of unga, cost of mboga, cost of any other thing that is capable of being transported and or eaten is going to... Tukotikana na ayo mwanchu murigeria tukore na asaro ngorwa gusi muraibu ense ya Kenya Mheshimiwa William Ruto nigatia baraibande kuru asaro ngorwa gusi niko bagendrerie netaro ya magendro ime yorogongorwa abwa sumuraibu ense litukoria rero hachakira etaro ya sense mo bonge abo machoge chache hasa igora bene eskuru ya yo kwena na maigerio bunyagitari ya KMTC sense mo ya gucha na boigo guchakia bene ubagachiwe chipara se chinsemo au himense mo bonge yo esabari muraibu ense niko bono yaenda ibose yaera litukoria rero hase aikirana asense mo bonge ya South Mugirango amoneri abonjari asacha kebene ubagachiwe geti kendege asense mo ya soneka muri kitu Cliforenge no alenga se tariyo robotiro ya senchero bwikirana
Nilitukulia kane na ndelio mwelio asitaro ya magendero y'umuraibu ya Kenya imeyora ngorwa usi abwasiri tukulia rero acha kretaro yaye imense mu yebunge wa machoge chache asaigora bene eskuru ya KMTC gucha campus ensemo ya getukim nabego gucha kebene obwagachi bwechipara ao na itichiro asense mu yebunge yo beko yetarense mu yebunge ya South Mugrango abo asacha kebene obwagachi bwechipara ao nabego eskuru ya KMTC campus ya Nyangweta. Sasa wanafunzi mtajirahisha kuja kusoma hapa masomo ya matibabu. Nurses, clinical officers, wale wengine wanatusaidia kuendesha mambo ya matibabu katika mahospitali yetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tumefika hapa kwa sababu kwanza nyinyi ni watu wangwana sana. Nilikuja hapa nikaomba kura yenu, tukaomba ya Alpha, mkatupatia. Mimi nasema asante sana. Tuko na mpango kubwa ya universal health coverage kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata matibabu. Ile siasa ama mpango ya zamani ile ambayo watu wachache walikuwa wanapata bima ya afya, tumesema safari hii afya isiwe ni starehe ya wachache. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Mazuri umewafanyia. Ukumbuke tulinyeshewa na wewe hapa tukifungua hii medical college 2019. Sasa leo amekuja kufungua. Asenkwa na yayo muraibu ya Kenya umuske William Ruto nigasingerera buna eganga ya yanene no kweneke buna amagendero ngokora kanale imechi nsemo ao imeagusi buna area chinsemo chinde. Nimekuwa hapa juzi Kisii. Nimesema wakati tunajenga barabara za Kenya, tunajenga barabara ya hapa Kisii. Ndio leo mimi naanzisha hii barabara hapa, barabara zingine kule South Mugirango, nimeanzisha barabara zingine jana na kilomita 220 mpya ya lami tumeweka pesa hapa Kisii. Umugabana Simbarati asensemo yaye ere nigagendera ko musabo muraibu ya Kenya amagendere meyagusi abo asasaba University ya Kisii oroseje ruwa Nyangweta egendere kwagachwa elinda borokigwa benseme ya South Mugirango basome. Mheshimiwa Rais, hapa kuna mahali inaitwa Gitenyi Gitibo Nyansongo of Ekwari is around 3.7 kilometers. Kwa sababu KMTC imekuja hapa inauliza kwamba Vice Chancellor alete kosi hata kama ni agriculture ailete hapa South Mugirango at least tuweke. Mheshimiwa Rais, nataka niombe tu tafadhali, kwa sababu najua university is constrained. Huyu muungano wako wa education atafuta hata kama ni milioni 200 peke yake aweke kwa hii university at least watu wa South Mugirango. Umuraibu William Ruto nigo agendera ko bamochia bali bako yameria serikali asakeria agotabuna tubabu atikende bako baba Kenya alenokorama na bego gwakelio giri nyinge. Wanataka kutuletea siasa ya chuki na matusi na ukabila na ubaguzi. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii hakuna nafasi kwa kiongozi yeyote ambaye anaendesha chuki na ukabila na matusi. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote, awache kutusumbua na matusi, awache kutusumbua na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kisii? Ile siasa ya zamani, siasa ambayo inabagua Wakenya wengine, siasa ya ukabila na chuki tumeifungia mbali. Ndio tumesema vile tulikuwa hapa chama ya UDA, chama ya ODM na ile chama zingine ambazo tuko pamoja katika broad base, tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya wa Kenya. Bono nigo muraibu ya Kenya akorere taro yaye imensemo ya bunge ya Bonchari abwasacha kebene obwagachi bwegeti kendege gesoneka abwasabono abamenyi ao barachi kutumeka asabali chabo chembe igoro. Nyinyi watu wa Kisii mmekuwa mkienda Homa Bay kwenda kupanda ndege, mnaenda Migori kwenda kupanda ndege, mnaenda Kisumu kwenda kupanda ndege, lakini leo mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka hapa Kisii. Tunaenda kuongeza runway, tunajenga terminal building, ndio kufikia Disemba watu wa Kisii hapa mtakuwa mnaenda kupandia ndege hapa Bonchari hapo Suneka hapo.
na bono nigo yatigera somra ibwense na bara ikorwa athoro ngorwa gusi kweneke buna ngoro tutabara magenderero au ayumurai bwense ya Kenya arure asetaro ya matukane imero ngorwa gusi na kweneke buna boye kiraniare ingoripotera Nsoko TV kurase county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge Memona murikito Wycliffe Orenge noroboti rwasenchira yoboikirano mwancho murigari atugosuka bose ase county ya Nyamira imambi ya rero nigo bosombi bwatene na ase pare kurwa miruka maosa getari nyamusi ase bunge ya West Mugirango ya basemaga yabamenyi benseme yo goticha epare yo asogosumeka matoke na koyerema ase keri bagoteba igetari gweteka irio kerembura ya ture enyinge bagokwana nabarikia mangana nigo bono bamusabire omojumbe bwenseme yo mheshimiwa Steve Mogaka koeneke bunanko ya rosiare yabisi yo mojumbe bono yanyara goteba epare yo yakirwe budget yogochia kwanekya buna nechi kolemwa ikirane ebirengo byaye muri kito Steven Nyariki agotumanyia senchero y'ubukirano Vale na matoke amakombe wiribaro nebichiko niga bamenyi bagotumeke para ya miruka masosa getari nigo basieka pare yu asekeria bagotebanga kero kiembure nyinge teriweteka enzo kiabiro bokonkwende chiro nyambambo emusi na boigo miruka dero twanyora twakera twachikobogoria customer na litu kolia ngelia Jumatano abantu twakera inse twasime ke bana jinsi ya kapara ama na matoke bono lio mochumbo ito gakyo ta goja torere pare ya ito epare ne ya ne korumiruka masosa mpaka nyamusi epare na ateme okwane mochumbo ito oyikorokanga Steve Mogaka ateme ko yorosire pare bwangire pi bono munande ange na para abantu ababechi pigipigi bachandike bagwaka siri jipibi bana gosaba mache basabuse none cyanga cyabo epare twarerire boira nkorenga nkorora muri butambe nyore na mache buna gotubokani twatemire gwake metaro twasinyiro senjo tubwatibira gita na batanga serete round gita bira chuiri kama mwaka era pare konsi twanyorire nga twakwanire mpaka twarure bosa itukoria rero twamwanga tiga tutare gocha tobeke nona matoke para tobeke chinsi ya kapara asengenje bono rero itukoria Jumatano abantu bakirense bagwakeranse baka babunekire megongo abangi naga gocha kubatenga kitutakwenda abangi nabaya abo togochikobuneka Gekerekyo batebirenga ugotete kabiya we pare yo nigo kware mairi abange gento basabire pare yo erosi wasobwango epare chipikipiki chiabunekire aba muna chusi na iromo nginonda rogo kogongi Nyamira edo igetenjera garia to kaakerunse pakomo ngina kabune komo gongo mwana kanyorotare kachinsa go chikonyorwa omwana akanyoru waro mwana oibaka tokamoroka nyanjira konyara korosigu rero twasokire bune bichana bya boda boda twatebiro nyate korosigu ngoticha tolo tosimeka matoke tobekene chinsiaga epare yetenene pakenga kibaranyare konyerengereri ndarioki gaki twaburense twabunekira amagoro igoro ye pareye igo twarengeri tukoria Jumatate twasemereti no omonto ria monene bwense ngo itara nero okorokuruto gaki tokamuganya epare nero nkorosi gujari bono taigeti na ikaga nere Steve tana go ikaga nigo bamochiri omubungo West Mugirango Mosike Steven Mogaka asogotekerania hira yokorosie pare yo koru Steve Mogaka ga akaetu chikura koruga iga ntwanya komorora iga kera matanga abeire ga gotomo monto mwasiringi chiribuibere ayoro chiribuibere nkichira konya senga kie yabon tiga iche nere tomorore buna twamwete chikura tete nche nabeire na umyo moremereria bona iche atoroserie par ntunto tageti ato echiribuibere ngane chi koseru ngatose ntunto tageti bona bese choko seru to isanike bona tutaita magendero epare ye na ntutobekeru eramu egere tomanyengo moto twachore tokoreira magendero lakini anyambo saigo ntomo tageti tabasa kominyoka gweta ne nyimberi ya matonto na ya Nigeria ya ntotageti bono tigatobekeru pare ya magendero omoesimiwe okoro ku Steve Mogaka agendeka one time tebaga igana gochakira boroso bwo bugambi bwaya lakini ntwanya korora gakoyerosie bare lakini kufikia sasa hii barabara haijai limu hata DJs. Tulikuwa tunamuomba mheshimiwa wetu, tafadhali mahali ulipo
Ziara ya rais ilipokuwa hapa tulitarajia kwamba hii barabara ingekuwa moja yapo kwa zile barabara ambazo ungezungumzia ili tuweze kupata msaada. Hii barabara imekuwa kama ni kitega uchumi kwa wanasiasa, wanapokuja hapa chini wanatudanganya ya kwamba hii barabara ndio watashughulikia. Nigo bisi yo mubungo West Mugirango yatebire ngae pare UNH korosi wa Bwangoiga no munyakonda obikirwa roro abamenyi basabire ngae yango iwe korosi wa aye baba Naomi ogeroka Naomi amaremereria ogatana no toroseri kaigwa chiete gocha Kirokori mega yane ne para ya nyareko bage gosumbwana ne mono amenye bagutumeka e pare kurwa sensemo ya miruka yagenda masosa gochegetari asiri tukoria rero banyareko bagosimeka amatoke na kweranga nyoru mujumbo West Mugirango Moske Steven Mogaka tago chikoririe pare iga nigo barache ko babakwendra gotiche pare iga irinde bateni obosombi kurwa se pare yo kubata ni kurwa sensemo ya miruka yenda masosa goikagetari ingo reporter ya Soko TV ritanyariki Steven Embonde. Toska bosio mwanchumo rigereria habara kiama kia UPA bariganire babwatani abaye kurwase county ya Kirinyaga okwana kurwasa magacha mane ye kiama ekyo na bara ya wase bono batebire nigo bosenigo baguchia gotaria ekiama ekyo ensengima herio kwenekia konyara kereko bage gotwara chinguru na ibara chikumwakira ekoko Muske Fred Matiang'i ase chikura chine na sobo chori bogocha omwako gocha na unapoona hawa wageni wakitoka sehemu za Kirinyaga ni kuhakikisha kwamba tunataka tuende pale Kirinyaga tufungue ofisi ya UPA katika ile kaunti ya Kirinyaga na kaunti zingine kama Nyeri na kaunti zingine kama Murang'a. Tunataka kuhakikisha kwamba tumechukua chama katika mashinani. Chama si ya sisi yetu kama viongozi, lakini chama ni ya wananchi. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba chama imeenda mashinani kwa wananchi. Na vile tumekuja leo kutoka Kirinyaga, tumekuja tukiamua ya kwamba katika Kenya hii ile mtu ana uwezo wa kutoa, ile mtu ametuhangaisha sana, amefanya maisha iwe ngumu sana Kenya hii, ni Bwana Fred Matiang'i peke yake. Matiang'i tunamjua kwa kazi yake bora ile alifanya akiwa kwa education, kwa security, na pia Matiang'i kama mtu akwenda akidanganya watu nitafanya. We want a man of action. Sasa ndio tuliamua tutatoka kwa ile chama zote tulikuwa nazo na huko tukuje tu join UPA. To join UPA ndio tuwe pamoja na Bwana Matiang'i. Hapo ndipo tuko. Tunasema ni one term na Matiang'i ni yetu tunaangalia na tutapenda zetu kwa wamama tunataka mwere Matiang'i bie Matiang'i wamama ni wake na tunamgoja na tunatayarisha kura zetu na tuko nyuma yake, na ndio tumekuja kwa hii chama ndio tuonyeshe chama si ya Wakisii peke yao. Hii chama itaenea Kenya yote. Mokonyi bumurai we kiama ya Jubilee Jeremiah Kioni niko bono aborire babwatania sense moyo kwa meria serikali wanchira na koko boke kiama ikyo soba chorio boka sebungi ya Olkarau kupatikana no gusira bogima ko mujumbe wenseme yo Mheshimiwa David Kiaraho. We lost our member of parliament for Olkarau, Mheshimiwa Kiaraho the Great. Na kama imekuwa desturi ya United Opposition, we also expect them to seat ground for Jubilee Party. That was a seat at the Jubilee Party, and we as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Olkarau and we'll be asking them to give us their support, but we also want a person who can be able to ensure that, or who will ensure that the development agenda that was there with Mheshimiwa Kiaraho is continued and is not interrupted, and the people of Olkarau continue benefiting from the benefits that were ongoing or promised, and even more that that member can bring in. Ndingine ni kusema in the organism that at Githunguri, Kikuyu were attacked while they were defending their holy shrine or holy grounds that they consider sacred.
And I think it is not a good thing. We have laws in this country that protect sacred places, and we don't understand why Githunguri Kiawairera, why that ground should be taken by the government. It is an area that has a lot of historical issues attached to it, and we would want our children and grandchildren to also benefit from the history of that area, which has a lot to do with where we also came from, or we believe we came from as Mwancho murigeri abuno thikiro mwerio hase emesa ya maiya kurwa ensoko kurende toskara sengencho tokurana ase kagetere getambe ngoso atora sensemeria yeringana herieke moya tunyarko batugo sanganere Edwin Yangagu noare ase studio toskare Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Nsoko TV oboroso womugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike buya tasta ngachaka ngodiferpo ngoira samago wani kamenya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiralitukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyomba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango Diana Ndem
togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba goteba nga ikiama gya ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omonto mato okorageria sese ya ukagari egere koke butuko Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanchomo rigereria Wensoko karibu sana naenda sense meiga ya kabere ringana rieke moya se studio na Chicago kumanya no turenere mwaka Edwin Nyangagu Frida Kirubo no are ase omutumoka ake kuri no sabugito nge Jumatano imukubi muye na chiko bakago ikirana itukori rero nigo tubwate ringana rieke moya se to kubori ngenjo yerieta ebitena twanyate ko batugosanga negati y'abananchi abo muri kito Caroline Mosasa ngete na barabo tugokora turanege ya studio tuigwe biranga ribyago tutaramwari baga mwaka Edwin Nyangagu ko bakago tumanya rituko rie eiki ositi kuri Jumatano yo mukubyo yega naki rigoteba kurende tigatura tegere birengerero by'abananchi Mancho maligeria somoro berito bweli ngana rieke moya rituko ria rero nigo tugochikorigereria engencho yeri ngana limanyikanete buna ebitena ine no manyete engencho yae Samalieta mo Chinese kuresearch ya copy eliete ligana oliri ukwanu ne vitena anya likale vitene ne vitina lakini anya vile vitena ibine bintaba ntubaite chisokoro libagatumikire ya karosiri endagera ande no bira bugoli no legendo kalengane saisi ha nje nabo maite goikera igo anya no ndeka maita manga utago tokonya gekoro kwegetena egento kebugate biteiga kebugate bitekia rosareti kierendete kierendete somoro igabana rende ekegusinga etekete kebugate wakangwa bana munabo bamanyeke eyakala ikonde tu ikonde likobera ime ebinto birige agekoleta kiao mayiga ekero kiao mire yiga kiao mera kabisa ime ekero kiao meire bono rende na ari bono no ke kuroche go kanyore kabireyo igongo chikobeka kera abana igongo chikobeka kera abana basi kia rosu ge korosu ya kende ngeri mburateri go chime Tena kera kama kini bitena kabya kati bidato yeko agati mabu yagia sona ne bintu buna gisakasaka embura ne to nyingete etanya kaso kiam nyeme kanyora bana kiam nyakwateka ndo kuchabu nyeme kiam aiga kaso kema kuchabu ndo chabu ne nyambo okay Jamara ni marakoroku koru bagetutu koru koru sensi wati koru sensi wati mwami sia na koroku na onjonga nyagaka wangira kole machipara epare ngabne no morom abutena ya amwamsie taratogi amwamsie barongo lemire chipara atagokiri obu ironjonga njonga nyagaka asa manita ngoro kudaga siandro ko eriete bitena keronko lenga liegento nkero akonde ketega ko buna bune bite kebe kamo nakutora ranga ne bitena lakini onye temende kitingo manyosha Mwanjo murigeria ebine birengereri by'abananchi twaboritie ngenjo yerieta ebitena kurene toigure ebitena
amangana na mange tigatura emuga kedi nyangara to sogeri turaso ase nkwana yitoko manyanki na ekero tokanyite kobwata chisimi chago komanya birangeri byago biri karibu sana bia bono Clinton rero no nyatwa karibu biraiga abo tugusukia ritengeria sto kunyaro murigeria ndo cia sore no gosemeria mogoroba ya umbu yeri chinga kichigana ndo tukumira na asense meri bwanchi teri tukuria Jumatano botambe lingana ilieke moya lingana libwamu ubutuko bwa rero kwa ligure nebitena abande ba ebirikira matemba bateba egitena intwe twa tebete ebitena irina lingana tugucha kurigereria mogoroba yiga kero tokanyite chisimi chabancho abarigereri igaiga koigwe birangeri byabo nabo gutomanya bona singencho tumanya rero ningonyora ningotanyora bose wiki riete ria kongetokora eringaniri twaringe turigiririe iki yaite tukurenda se ebitango tutari kunyara gutambuka gusego cyarara tugasukia bukyo gwika rero ebitena niyo libwate chingencho ao litangani ekine chingwana chingwana chiabusa umuntu busa utali makoro ukunya kukulia mangana busa akini utanyare gokora gento aso mugwikano nabokonyora abaraibanda batochorete ababunge aba MC aba governor bamanyite gukwana buya lakini asense moiri yo gokora wasangi balense togote banga babwata mangana yebitena yani mangana yomunwa bikoro bitayo ine njere yemo ingenjo yende yakabere okono weansia uwekora igiotali wetera okogenda somo gwekana sabantu baleri sango go somo sango kware talingana lya oime abantu baliraniria kwa minyoka waji kuri kwa nase tiango tebie Clinton no murigererio ne emogorobe yiga unabona tulinchi naye yiga ebenga nimbaka twalinge gwaka etuteni na sama tabekanye gusipa araba gakamba gitego cyamo jinse kinga kicyamogoroba bagusiba amacha muriro umusorio mangiti bakunya kugamba mangana na kimuruki ibintu biko gende nsi yitu umuntu muwati kurwaria aswase abantu abo baramanye kurwacha anachingwa na kiri barenge gukwana bachake ukwana acha areteringana linde ligenya somo gwekana ukwana iguru yo muntu getenga Clinton amatukaya ni gari igana akakare okora ibintu igana abantu abonyone mbakumanyitaye na Clinton asa isangerio na babantu bakurwe kerengererio bachake gukwana iguru yawo amanya kuminyoka kurwa bono aminyoke pakasi Clinton yakare toro jina roreta lingana lya Clinton bono uigure ningi bakwana utamire orurabu obatigire bagenderete nenga embakeri babwatiri tangani igako genda pakasi Clinton amatebi umaite mwana mbuka bagoterekire bakwanire igure igana bono era kwerusio talikoba oyo mubwa bali bakwana tatagitiko teba na rucha kiringana lya ondiari ngase igikarokeria okuo na kugukurukwo okoya ebitena egekorwe kibono kyoko chora abantu kubekera abantu lingana bairaniri ulimukirira umuntu uri kwagamba asa bamenye kurwe birengereri byabo egekoro ne gikurukwa okoya ebitena ekinega koro kindi yakabere kebitena kerugo chakiringa nabantu bali kwanire ulimukirira umuntu uri kwaretu kwanwaroro ubuyansia sengenje ubuyansia okuno koye bitena igona inde bitena enjerende no ubuyansia asoyo mino bonturuche kero monta achira abatebiri gento iguruke bona tegetugwe koro muyanga ninje nayi kuba okugamba kule ndina rucha kalingane ruyanse kulia na kugukuru kwa inde ebitena ase ringane yuna to igure abancho barigere ari bagosangana intwe omonta ise kuri kwa nanjera nere ingenjo yase ikiga kohereire kira change ko bwatekana nenjero monta kuri kwana singenjo ngo igwa narote banga ebitena narote banga ebitena narote ebitena enje njera yoko narora bangi bate banga nebite biria igento kile tokero kegete nyango timaite usinirieta ebiteni birie bike igete nyango gekwegitera bata bike koyaga bakambura tego soime nama ne byakabira seke nagwa lakini amakiaya byalira singi binagumbi yabante bagitereta amauga na inda abantu bagisete chikayaba timanyiti eyemo engenje yo kurende yonda chindigereria soboime mbolie nyore engenje ndi ngao nyigiga kale kurende rie yemo manyite nechingwana chiabusa chitabwati makoro ibina byebitena wose ogweyansia
aso yo mino maya yoko chakiringana aserinde na ndiko ali muki kwa mukoberuria kwareta kwanuga une njera ya moyo komogokia igo gweyansi kuri na kuo gukuru kuna inde ebitena hengane ngesa narora take komanya bose andake hengane yiga bose eriyeteriga na ise kuri nyora se ebitabu birikire no mugusi bose ebitabu byo mugusi ebenchengeri ebitabu au birikire no mugusi Anjengeri tuyike usine bwatirieta ebitena ndirandika tikabere iga nabori gukwana igo ingenjo nakwana naribeka teri yare neyo nabeta achoka nabeta aroba marieta yubuna na yakwana kurinde engenjero tegusira inatumia marieta ne koena na engenjo naiga nabokonyora erigete kurinde karika asenjera yenda samangana ndama okulinde kiringa kerokyo ngeri na kwanaga nabukuliriga nabukurinyora igenchengeriye murigerio no iseko yenyora ase oyebeka ase library yao nabeko gokonya ndoya kwanira ayo kulinda sebono iga ebitena no nechinkwa na chiabo sachitabwati bikoru empty talks chikuru kwa sege songo wose ogweyansia asomontonde tigandigireri iga tarategere birengere by'abananchi igege gotebanga ase omuntu wegeswahili gotebanga maneno matupu mangana bosa gukwana bosa amakora ense engencha kabere egotebanga nja ebose conspiracy egotebanga obuyansi buri gwakwandira conspiracy nja keringana lia Clinton ya sabantu bali kwane manye ko genda ntebe na bali ko kwana njibono ni Rusio that is conspiracy nere bagotebanga obuyansi obuyekori basi kujifanya kwarolire bino bibitena ngobuyekori egento obuyekori egentase oyo mino zanga baminase uko irira gose konyorera mabe igo mwanchu murigeria engane yunwera se enchengeri nabo koyenyora nabo ase chishilingi chiri bibere ne bitawo binde birantu bikwanire bona nabo gotomanya eikiga bose ntubwate ringana rieri tuko mobayeno nabo keruto chikokora komanyo mwanchu murigeria ngakiara chikoyenyora se mibona meteria tabu nerio nyomo ntata bwate enchengeri gabunanche nare gocha komanya usendira se gitabo kyomugusi ni henama ena asante sana lero mobayeno orero tigatukwane niwete tukwanire mubayeno gotebanga omugusio ito okongo nyamenu ebere uino mubayeno omugusio ito no kongo nyamenu ombera gusinya nyamenu ebere ekero omuntu akoro kwa kongo uyo no ekene kerumera mbega ibere yani omuntu gukwana eringa neriga aenda onjuka kwana erinde ringao maminja na yariria kwana eritangani kero tokogenda guchime erenga nabone gachi twaligiriri obachori obonene gusi ntubwate abarai basoke baganitikerugo kiria kenene giense tubwate marago musike maraga na Fred Matiang'i William Ruto nagenderete ni taro ya gusinde rakura ense mo ya William Ruto nabwata abantu baye bali bakomukoba ababunge mbaro bali bonse bya banasiasa bali bakumusira baganiti achorwa sentunda ya kabiri igonga omubayeno yekero kuyorambura nurigiri bitabo bime bayeno mono etugutumie ke gosoma ujimate gatebetenga enjera yende obuime bwe bumubayeno urimburinga omugusi no muntu oratogia asa kuigwa konyora egento agotogia asa konyora egento asomo gwekano tubwata babunge bali bagotogia murai bwense asiki egento ngere bamanyite bakonyora gusama yanari eyonka waida kibinadamu ige umugwe ne siasa igengo mupira igobono ta tokoruri okumusira bo basengenjo nabwato bosibole bwaye na ndina maite nkia konyora kurworo igo ikirumira mbega ibere ya igo enjire yendenga mugusio minto no kongo nyamenu ibere ne ringa umugusio minto nabona inda gonchoka bona bagukwana rero anki kugwatekana no kubona kwa na ndonyoro change kenengereza ago nase agia hase ogoikeria hase ensemegana bokumanya omwanchu murigereria inde kogenda konya chiseme chigase njome ntwe ebiro tobwate ne bikaso kumanya igoro lakini kore ndo mwanchu murigerega kogani kwemanyira chiseme chigaso boime
na bakwenyorera chisemiche kurwase bitabu birasemesa murigererie tubwate bitabu ebinge kegimaga ebinde ne byemegano ebinde ne byechimba chero ebinde byokwanira chinyangi chebitinge nayo manyite ngitabu kikeria oganitie erindo nyore obumanyi bwanchira gete tubwate buneke ne kiemeba yeno kurinde tarikero kiyoka kere ebitabu ne binge byemeba yeno tubwata bire ao nabaliki ao tubwate kekorokwa abagusi wisdom revisited no igukerikira somo nubwege songo kurwase ringana rimwamu kurwase obosibwaye imeneke gusigio kakerikire nga kyanya bamonya mayachire rino bamanya bataba guchumino ngerio mana ria abantu abamo nabo linga buna enyama yachire rino yamanya ukwana na asege songo uchimate naboge ukurambulira omanye mini kerikire no mugako kurukwa nemo limogera temba twabiriga tutarakwana nere kurinde ndumuligenga kende na indengero akirikire na Christophe Okemwa gekuruko Proverbs of Abagusi of Kenya meaning and application kero kineke na kenge bwata amasakara mange eke gekurwa ligo lie shilingi 500 ne 50 enyorere gitabu buneke iga erinde elio omanye mibayeno ne chingenjo cha abagusi abange mbanje temibayeno mono ekero kurigiria samangana yeke gusi mona abange bakugania emibayeno urentali ara yuka enjengeria ntwa kwa ne gitabu kyomugano utongoro eke utongoro eke ne gitabu ekiya asege songe kurukwe novel riwaya igoro yesabali orogendo guchasi chingena ngeni oiguna kisabali osorogendo ruruwa bete ni gitabu kiya kigima gekurwa seji shilingi 1000 ya mune chimibere mwibuli nabo kugura osome nabo igo umwanu asinge jusi matukaya iga bana mbali gosoma wiki busiase school ebitabu ne bina bikubatiria ko garengera nchim mangana nara akwanire ma atalia ye mase ye memera baro moina iga mbali gete chingenjo chimera bare ye kero umwanu yago some mera bare yo amanye ni chingenjo chaye iga kuogea gose ako iga kuogea chinsonga chaye chike gusi nigo chigutiere kachaba chinyoge turanyore nchira yoko nyarako bakugwa kana nyore gitabu ikyo ase engakiane nkego na betabe nkurake kurende ase skuru na koreto umurimo matatang tware ugosomi wike gusi kyare gocha bakamatem by the way kwa makiri kurende ase egesakukia bono iga no moroberio bwa masomo bona tatira isi konyora kwende kure no mwanchu murigeria nabo kwenyora bitawe gatari byonsi birikira ase umuntu weke gusi biro konyora bire bike gusi lakini birikira ase umuntu weke Swahili birikira ase umuntu weke songo lakini yego gokonya kumanya umuntu ugo ande bwate mono na biri kwesege songo gusege Swahili ebigo kwanira mangana aringe to mugusi boni gikuri kugo elinde gikira abantu bisa kubinde bali nali baranyari kumanya babusini ngo ase umuntu uri ole obwonsi ye bakunyara koiwa igona bogosanga buna ncha soko boka nimbwate kegoteba ngo butindi arobo borimo thanga the podium of lies kitikire na Christophe Okemwa na bogo kenyora se chilingi eribo ya mwanya na bogo tomanya na ki mwanchu murigeria aranyare ko bakagwa kandire gitaweka akenyora rinde aisomera omurigeria etubwate ogwakana gwetera enjira yesimi ose mpesa epay bill tugutumia ose etil number ori ogwakana gwetera epay bill number yere 4002019 ose 42019 ina epay bill number ngukubolere account name wasa account name likerie tali ayo gukigorani ukuru Edward Mochama likansabu Edward Mochama asa account name wakane liguliriria gitabu kiriugane tonye no tongoro wakane chishilingi elivwa ya mone chimia ibere nabatokonyara ujumbe yu asesimi ya itoga iga erinde litumanye na kitogo tumera igitabu ikyo boy getil number audio wakane till number yere 0787057 iwa 70 echagete na 7087057 yerikase na inde boygo andonye epay bill number ya wetiro setil number ndubwate number yesimiora ake obori ngora igo bono otebi ngora elindo yerikense number yetu yesimi na benga eyere ga ibwase television yetu se to gwake simi go chabutambe ogugwatanekana nkolinga enamba yomwelio yoka nerere ngao eye yogwake simi komanyegoro yokona ligwe gitabu igugukora na ibere lika na isato buneto gutumia igonga enoti sana ibere sana isato isano nemo ibere tokora na isato kukora na isato akesimi gego chagaiga
irimo gocha mwatu akirekera togokora emirubiri yetu gusibuna bono iga murake gocha ga igaso murubiri okore na ibere na bokonyora obokonyi bwereswe asubwagari igoro yakiriuga nitikumanya naboigo tari ase umurubiri obweringana yekemo yarioka na obo bagosanga na into ase mirubiri ito yonsi nebe nensoko bwakire etorobini nabo gosanga na oya na bagosanga na ase umurubiri amariko bakubore mwana mboke kitabu ngere gwakwane tari na kingo kenyora bori ayo ndi bwensi na bokonywa biamano ase ugosanga na into mwanchumo rigereria naye mwaka nyangabuna bokuru nkwane awe mweri kero togosieka engwana ya neyo mweri murigereria one tiga tugenderere kwigerera na kuburugereke gusi ase ngenje kira soko oseri gwoko nene baringoria bari bamanyita mangana abate biringa asiga kimyaka 30 wiki 5 iri mutwe ekegusi ekonye ntoko genderera gukibwata buya abo gocha konyora kyareire yatira mauguka kyabeiro mukongo gekogera abana tukwibora nduriko basomike gusina inde twamenyira abandi chitao none nerisabu musangia abantu abangi bakwana abana muno bwege Swahili iko twagendera kumiga ekegusi yetu tiga twanjike gusi asinge kero kumanyike gusi ekiona kike manyiriri kya gisongo bagoteba identity togoteba no mugusi utari ukwanike gusi na kitokora tumanyirinde no mugusi ore aba makiaye bagotabanga bakoyigukorende mbali konyara gukwa mwanchu murigere twatayire mbuye mona so gosanga na intwe aseri baga iriyo minto frida by the way togotebanga ejumatane mukubyo moya achane ntorobi ntorobi wikabono chintorobi muna njengo saba chaberi chinyingi njire ibere kuruma igantaranyora yo ni satu igo chaberi satu asa ndonsi frida kerubo entinga no rigeretia alika ni ntorobi nayo mwancho murigeria na se etimu iringi maya tokonya kurwa sensemo ya kabere to kukanjoga ndro gutwara borigero byo muroberi ko bwati asembe no muroberio bw'omwenori nere Linet Nyambane kikoroga chinsa isatu ninchi kure na gaiga tosanga asemesa yamaya kure ensoko chinsa isatu kurende mwakedo nyangagu herenkurora ase studio mochikomera nere nande litukoria ankyo ase muroberia bwongoria amariko